Orubay Sırkavay, bayımın soğuma şu baldarı kısarsan, nevre çevrelerin jakşılsan, toytamasasın, beraber körükler, kırmaklarlar bağırdınız, nevre çevre körüp, Assalamualaikum Keçkürün kim kaptı yana? arkadaşlar. Bugün 27 April 2026 biz Mukat ve Kayağa Çaylı Müzakere altında kaçanın mutmaktu komşularının söyle olacak işte azlaşlat karanlık sanal internetin açağız. Sen Ağustos'ta like basıp komentar yazıp koymuşlar. Kalganları şunday bulur. Müsait altına koçu. Bu koçuda mektep sadece yerleşken. Aytıp ketesi nesel Instagram'da Demir Gelin'in düğünde oldu sınırlık. Anlatır. Demir Gelin'in. الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ويكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ويكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد رب العزة عما يصفون رب العالمين ومن الله وحدنا والوزنا والاستاذنا واليمين والأخير والأموات ربي الدرجات ومنزل البركات وخرج الحاجات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الله أكبر بركة Burada açışta da karanlık. Burada açışta. Ceş bir dakika Yeni süre çıkan. Kunde çıkan olacak mı? Kunde çıkan olacak da. Vallahi kapı. Geldin de. Niye sürekli var işte. Zaman kütürdüm, o dediler. 11 bin kartta filan satar. Ne kartta kartta yalnız. Kartımız kunde olacak çıkan mı? Musab'ın altında koçanın şimdi bu şunda süre çıktı. 71 vegan ha? Bana bir cetin arka bir bakıyor. 2027 koppondu. Macet ot ketpe. Mehel 27 şurada kığla dep. Teyze bakın şu kadar tutayım. O uzattı. Yeni. Ona çekin şunu elle May kapı onunla mı kaldı mı diyeyim de? Anlaşılsa kestik gerek may kapı o da jakşlı olduk şey. So bayağı kafam devlet olmanı, onda bu oturak. Bana terze anlaşıp pişirelim ha. Mayını var. Mayını. Biraz şu el
Soyuq suyu olacak şeyler bu onun şey. Koyulup gitardı. O tarafa Lekin 27 yıl klasыңардан. Hurmat туғандар, бізден алыстағандар, лайық басыңыздар, шүнтіп ынтымақты қоңшылардан бол жүреріңіздер, қараңыздар. Бұл айылда ынтымақты қоңшылар жақсы екен. Жаштардан баштап, келіндерден баштап, қыздары, ақсақалдары, жана чоңатылар, чоңынылар өздерінше шаң шөкетімен неме қылышты. Бөлек тачышты, saat 10:00'da açıştı, қараңыздар. Барыңыздарға тынчылық, аманшылық қалайым. Лайық басып, комментарий жазып қойыңыздар. Мына қоңшылардан Нияз Палуан, Жаңағоштан келген Тұрдиев жеңшек ағасы. Бай. Оштың байы. Ассалаумағалейкум жеңшек аға, қандайсыз? Келіп алдыңыз ба? Жақсы. Смелеп өткізіп жатасыз. Жақсы. Бұйырла екен құда сіздің үйіңізде болады емен насыпсы. Тайланы әрін 2027. Көчөздің ақсақалы. Эми көчөздің ақсақалы емес қой, просто бұл көчө 3-ке бөлініп өтеді. Бұл жол 3 неме бөлінеді, сол 3-ші немесінің ақсақалдарының бірі. Мына дуже açıştı, Orsi işitat. Biz onu Orsi dedik. Kuyu başladı. Ölmedi kendini. Ölmedi kendini. Buzdağında жақсы var. O dipin eкен o. Menden tamam kemer diye şükürler. Oşoğa şükür. Oşonu kurbandı da. Nereye bakalım neden? Mana kim balası mana böyle seriyorayım ben. Yusuf Fatih analar kuydu. Bunlar diye korap diye gitti. Onlar çocuk kuydu da.